Ibá RNC News. Aijja 14 tarík August 2015 cúkkurbaror hóbor. Mui Muhammod Yunus Muhammod Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surki. Alitaingor moiddé thana cúkor Oming Thuaiye zur lagar ail kard loibállai. Malaysiattún talac gorér Muhammod Saide duwá juwan murdar wares. Arkanor Rohingyar mosla alemi seta fore tuli diya foribó, Amirul Jamaat Islami Pakistan. RNC News ottún Rohingya hóboror tafsil. Mongdur dóine Alitaingo Jiwan thana cúkor Oming Thuai zibá zimmadar asé, híbaye Alitaingo Cilhalir Kengpu Alitaingo Kaingdaing zaiyóre Rohingya ókkolore ail kard loibálla bili bicí zur lagar. Ar loge loge zulum sotomo gorér. Ite óiye de uggúa thana cúkor zimmadar. Lekin Rohingya ókkolor fore zobordosti goríballai alok pawar di Mongdur dóine elaka ókkolor moiddé ham gorér. Ehónor hóboror mutabek, Agosto macor 1 tarík óite 15 tarík foijjonto Alitaingor moiddé táibo. Ar hí 15 taríkor bútore Rohingya ókkolore ail kard dibállai ar Rohingya ókkolore Bangali banaibállai fura fura zur lagaibó. Ziyán naki hákikotor moiddé duniyar kanunor bilkul hélaf. Alitaingor moiddé zidún etrafor manúic ókkol asé, hére bútottún basi basi 20wá maincóre mataiyé. Loge loge yíano hoiyé de, agor zodi tuáñra no hódde óile, tuáñra Arkanottí Bangladec dáiye goi bili lisottún tuáñrar nam kari diya zaibó. I hotán hoi domki diyé. Ziyánolla bili Kempu Raimu Ugetha Nazir Ahmod, bafor nam Motiur Rahman, ar Abdus Cukkur, híllan tarár loge aró 10 zon manúic Oming Thuair loge zaiyóre mila foijjé. Milto giyé kiyólla, tuáñra deri gorí kiyólla aiccó hén bili bicí gali guluc goijjé. Baad me zaiyóre hoiyé de, ail kard ziyán tuáñrare hókumotottí der, hiyán tuáñra yó dóro, ar tuáñrar istegana ókkol asé de, hárunore yó dóra faibállai tuáñrattún kucíc gorá foribó. Akérottún taráre dostokot i hotánor fore gorá faiyé de, tuáñra yó loibá, ar tuáñrar istegana areilla fareilla asé de, hínottún ó hámaha loddíllan gorí tuáñra ham gorí zaiba bili dostokot gorá faiyé. Malaysiattún talac gorédde Muhammod Saide duwá nojuwan lacór wares, zínore hone maijjé iín kunná de yían no zani, elan gorédde táke honó istegana táile sinibállai. Gurufór assalamu alaikum, murubbi hozorot ókkol. Toi aññí duwá gurufór mare, areggúa aññí Arkan Beradar gurufór mare uggúa diyí foóila. Ehón uggúa areggúa gurufór mare dir, aññí Malaysiattú Muhammod Saide. Duwá fua eçé Malaysiar mare ehón mariyóre félai giyói né náki accident óiye hoói no farom. Onorá sai faribá, muk sailé ót faiba ki accident óiye dé náki maincé mari félaiyé dé. Toi eçé Malaysiar mare gurufór manúic asé, eçé mani Johor Barur ikká hár decót mare zeçé mani zaga zaga borabor bó, tuáñra onorá sinó no sóbo fuainún. Eçé Malaysiar mare ekka mamman hoóde Telangana yíanor mare mariyóre félai giyói. Te ehón añára fuainúnor bafmaye tuwai no fair, báiyainúne tuwai no fair, honíkka tuwai no fair. Onorá sinilé, onorá ekkána gorí añáre ehón gurufór mare mesej gorí fathái di faribá. Hon manúice fuainún siné dé yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, murubbi hozorot ókkol. Pakistanor Amir Sentar Jamaate Islamir Janab Serajul loge Bartanwi rukun Parliament Lord Nazir Ahmad sáhebor loge Mansurar moiddé mulakat goijjé. Hí mulakator moiddé oinno zoruri hotá baade Borma Arkanor musolmanor hálot hóraf óiye dé hínor torof motowajju delai hoiyé dé, i mosla yíano alomi seta fore tuli dónnan zoruri óiye.